Me sera vnuda da te, parché te me fesice piasé de mandé cun di tu om a scrivom do riga ca. L'è temp che no mandem i novi mi vecc. E pu, Agneleta, chi sta da sté tu novi? O e po nica adess. Mo quei a li pos miga fé scriver i tu om, né? E alora coma fé? Ta sé coma che dise el pruverbi, eh? Lontan dagli occhi, lontan dal cuore. Se parzota t'ani scrit, la fazenda la s'ingarboia, eh. A vut che score cun André? Sicura, par fem vargugné. Ma è la vera che André l'amparè da parlò, lezer e scriver? Oi, la credat sé, parché, a vut imparé nica te? Oi, la mi firma a sa za bona de fela. Beh, com'è la cisa qua? Ah, Vico, ui-ei quela zina che l'avè bzogn a scriver do riga ca. Adess? No, no, nica me, ostia tardè, a mi è prissia. Alora, stasera dop sena, a va. E pu l'arè bzogn a scriver nec do rig confidenziali. Un'è vera, vignosa. No i creder, Vico, l'è tota roba che s'inventè da mi. Come, a fasa nica quelo, basta che in su mument a sia da partida maniera ingiavulò, eh. No, no, mo me no propi de mi. Eco, videt come fé. Ah, no, sia me. Va ben, scurè stasera, adess bzogna che schepa, parché se ariva la masnada, che ni sia a so ruvineda. A sardè stasera, grazie, adess. Pora zineta, l'è inamureda che la fa pena, la fa. Ma alora l'è propi vera. Beh, a cardeva che a scarzès, su. E me a scarzeva, mo ta diré stasera, l'aveva pinsé par se ne va, par la letra. A chi? Ai bab? Alora l'è propi tota, eh? Beh, e te? E za finì de mazé l'ai pe camarot? Se, se, in maniera l'è pro. Ma e alora t'an dit de tné da sté là, se cora a ca? A so scapà ca parché pinseva che t'avès bzogn. E pu, ui-ei la zvina, che la dà un'uceda nica par me, adess a vegh, a vegh. Vico. Vico, l'è vera che vè so da scuerder par dé ricambi a qui chi vo turné a ca? Ma chi è che vo turné a ca? Da scuerder un ma so sicura e speregna che al sia parecc, mo no par dé ricambi. E parché ta fé sta domanda? Ma nient, cioè, a pinseva. Ma cus'è che t'è fat? Da un po' de temp qua ta fé sturbeda. Parché va a sté poc ben? No, no. Beh, no semper us po esser alegri, vero? Oh, le solit mei, un-i è magari za abastansa de disgrassie. Tot i dé ui-ei un qualchedun che s'arbota. Eh? Chi è che ui-ei un moment? Ah, una ciopa, a ti dal scuerder de Canel Grand, voi, a te fa tirà, voi. Ci let lavor e parabomba, cas par tera. Che vorrei, poi a straza vita, a straza. E cosa vut fé? Incua lo e dmana no, eh. Va là, va là, che l'è inutil, ste lé pinsé sora, ta fé fé, da la disperazion niente. E va, e dis che que, fra sta siena sarà tot un zardà. Sì, par chi? Ma par chi? To spantera, la mazzarà pure che parlò. Sì, to spantera, te capsè. Pari puret, ui-ei poc da speré. No, la tera a la lavurè, a la fasè bona. Mo no par no, par chi che insegna che da vela, insà. Te dai, e bisogna aver fiducia in la vita, se no, come vut fé a tiré avanti? Beh, me a ho fiducia in te. Te ci la mi forza, la mi vita, te e Tanì. Giust! E alora, mo veni qua, veni qua, che te dago un po' de mi curagio, parché faga forte grand e noster sni. Convegna insoma. Ma mi fa bonamente, uè, che te voi da presidente, al farem da chi in piazza. Va là, va là, smetla, senza giudizi proprio. La più inzenta mica me te. E mi maltassa, e mi passerò, la mi inzent come un vecchio, la mi inzent. Tot incuta, sempre a me. Diceva, "Bab, indov'è bab, indov'è?" E la svena la va mata par no. E l'oste boia sta bes come che fa, parché avei un tuclì de forma o una palutina de zocher, u l'aiuta a sparcea, e met a post el pan, e la svena la dis: "Come fa le nona?" E lo e fa una gran faza scura e poi dis: "Maltassa!" Maria, ma sé che e bab l'à piantet drit a cà un pinarì. Un pinarì? Un pinarì, e l'à det: quest l'è l'èrber ëd Maltaz, l'à da crësser ëlt e bel coma lò, coma chi bej pò dla nòstra pgneda. E quand ch'a sarò vec, am mitrò a l'ombra dë so pà, a ch'i d'ësté ch'am pòrto un pò ëd foiassa a la sèira, quand ch'a l'avrà fnì la soa zorneda. Ma nò da pòver sbrasantàt coma me. Përchè ch'am dirèj che l'associassion dla miseria la n'avrà semper l'acqua a la gola coma adess. Sentì mi, babino, a che paròle ch'i tira fòra. L'è bab ch'ël dis, miga me, eh? Ah, beh, peui, ch'a sël fa, eh. Bebè, bebè, adess vat a lavé, che t'é da avé na bela sopa, un bel pòst ëd tracòla, së non sbali, vera? Andem a magné dòpo. L'è na fadiga d'animej, vërda, scavé che fòssi là ant ël mes ch'a ven. Mi sté sùbit dòp mesdé, ch'i era un bordess tra la chëna e la bròja, ch'at caveve ij spir, ch'at caveve. Ël cred, ël cred. Se t'at vëdde na lavea, l'acqua l'é za brota drit da cà. E pre bab? L'a-i é gnanca për lò. Beh, e andoa l'é adess? Ma o së fermé ant ë camaròt dij scooter. Ma gnanca stasera? Ma còsa i é semper da dì, voi? Ma da dì o-i é semper, ma o n'é quest che dà fastidi. L'é chi drit st'òmi pigurì che tot al vòlt i à quel da dì. E peui, i céco non chiel, me a ne sent ch'o s'la chieva mi pé tota la fòrsa për lavoré tot ël dé coma na bèstia, lò che potrèb gnanca fé ëd mach, e peui a la sèira trové la passiensa ëd fermesse a discute con chi drit st'òmi, i piòch, i piòch, i farèss scapé la passiensa gnanca a Gesù Crist. Sè, sè, i farèss scapé. Le përson-e miga sùbit. Ogni poch ch'i parlo con lò. Maria, nò mi d'invié, vamo là, eh? Përchè? A stai magari seta, a l'avess mai lò. Dal bòrgh. Coma dal bòrgh? E peui? Përchè? A-i ëspond e tu va? A n'ho det quest. Mo la boca të l'arvess gnanca te, ecco. E së veuj respiré. E peui bzògna ch'a sfòga d'ògni tant. An sò za mòrt. Ecco, ecco, vëdde, vëdde. Dal bòrgh fej coma ij pigurì, precis fej. Ma e adess còsa fej? Ma a piesa! Lassa sté, lassa. Ma përchè fej cèi? Ma còsa t'hai det? Un moma ëd fat ridì e peui për gnente. Non è per questo, non è per questo. E alora cos'è? Da un pò ëd temp in qua e basta una mesa paròla, un quel da gnente, për fet piesa. Me a veuj turné a ca. Tu turné a ca? Ma che novità è-la questa? Për me a l'é na novità. L'é za da un pò ëd temp che të vëdde. Beh, alora, ma përchè t'al é det sòbit? Mo te t'al sé, t'al sé ch'o i é ancontrate. Oh, bela figura ch'i fasava! Nò, nò, che a vada ëd nibòta piö che ne tòch chieta. Nò, che a vada dë l'esampi a tajé la còrda për prima. Bela figura! Ël sò. Mo me a veuj turné a ca da la mi nona. Dai, va là, Mariuccia, ma non fé la bambina, ma cos'è-la sta vòja ëd mama che të ciapa adess? Ma a t'arcòrdet la sèira ch'a rivé su? E vneva zò un'acqua che Dio la mandeva, a së dusesse un tòch ant ë camaròt bagné, mers, sora un pò ëd paja, che parama doi cà bastoné, e fos te, fos te la prima a fé dë coragg a tòte. Mi zì piesa ch'am té, che pareva ch'am dess malafé. Adess la va con me. Me a veuj andé a ca. A veuj andé a ca, a veuj andé a ca. Ma me che t'al sé pa dì? Ma stòria è-la anca questa? Dim almeno, dim almeno che motiv? Përchè una rason bzògna ch'a-i sia për fé cèi. Prima dë dì a të dëich, a të zuro. Mo adess nò. Ah, alora ant la toa testa t'é za decis e të non veuj dì gnente. Bah, së l'é cèi l'intent, të sbali, eh. Me a veuj porté passiensa gnanca tròp, eh. Te, t'armasti què con me, e basta, ét capì? E quest l'é tò razona. Ma dim almeno che motive, parché? Me aio paura. Che paura, ma paura ëd che? Vico, Vico, prima an s'era sicure, mo adess. Adess che? Vico, me l'é piö du mis che a ten da sté ëd barbì. Ma còsa it dis? Ma Maria, ma l'é për quest? Ma e ti m'aviv ancora dit? Oh, ma questa fu, questa fu! Prima an s'era sicure gnanca me, mo adess a dispias. Ma parché m'ha da dëspiasé? Invece do i sarà do. E vra dì che a farà a la mej coma ch'us pò, parché ch'un gna meuca gnit gnanca lò, eh. E se nass una pissona, mej! Adess tantsé, am lassa andé a ca da la mi mama. Me qua nò ni so, e pò an sò parché, ma me aio paura. Ti é pa da andé a ca, ti é pa da andé a ca. Almanco in prinsepi, eh. E quel che la sgnurana, parché vëdde ben, alora za bazzede, quel che la sgnurana la cuminsarà a truté, toran, ui pisciarà maltazza pa dela. Vëdde che a va truvé lavor nen parché ch'i 'n gasa. E purì, mi tesor. A t'arcòrdet, Maria, la sera ch'a rivess, e bab u l'aveva colpita su caparela e la dormeva come un pep. Beh, ma sò, sò, n'ò minga piesa, n'ò minga fermata, ma t'ò podët sent. Ma zura, zura che t'andiré gnit con nissun, gnanca con ë bab, in mèt për adess. Ma e parché pò gnanca con ë bab? Ma còsa it cret, ch'un é pa chera, còsa it cret, ch'un 't veuja ben? Me a ne sò, ma me dë volte tu bab a ni capess. Nò dìa për adess. Guarda che pròpi l'ëtra sera um dzeva: "Avìdet, Vico, la Mariuccia l'é pròpi la dòna che us avlèiva nò. L'é precisa la purëtta ëd tu mèder." Uè, um dzeva, eh? Mo sta sicura che se u t'ha paragoné a la mama, e vò pròpi dì che cit che s'u voliva. Beh, va ben, me però tu bab dë volte um dà suggestion, capess? Nò dìa për adess. Va ben, va ben, adess a gna dirò, però te, prima dë liet, e bzògna tëgnet da sté ch'i manda sò almen un'ëtra dòna për la nòstra squadra, eh? E vëdde che e pé ch'l'é pa da mnì zò la Tugnina ëd Saverna. Va ben, të mi diré te quand ch'a pòssa vien. Adess a son tranquila, a n'ò piö paura. Ok, ok. Sì, sì, e ven zò. Vico! Eh? Vico, a sit lé? Eh, còsa it fà? Ma còsa vòt che i pò fà? Me n'ò fat gnit, mo l'é chi tri marmëi che dai e dai i à fat scapé fora di ghèngher tu bab. Ma chi? I pigurin? Lò va, uè. Fati test, uè. S'al ciapa e ròzla al sver su la montëgna, u j'é co Cotonela che incò l'é us fradel. Ma se 'm pareva ch'i avess lassé pèrda. Sì, lassé andé. Lò, vëdde, i fa come i cornecc. A dòrmi o a mëgni, un j'é sempra lòn che fa la guergia. Lò i é tant sempra a tachë rëgna con tòt, e chi gnorënt d'Angiulò i dà sòta apòsta. Ma parché, còsa i fat stavòlta? Ma còsa vòt ch'i pò fà, uè? Adess, vëdde, Coccobello u s'é mess a dì che vò savèj quel ch'i tòca ëd ròba da magné. U s'é mess a dì che la so pèrtola a vò cruda, parché, dis lò, u j'é dla zëta ch'i s' fa la berba. Fati test, ma e mi pé, e mi pé? Tu bab, tu bab, sentì, c'era un pò in mezzo a terra che 'm chërdeva ch'u la spachess. E dòp me so ciat la corsa e sono qua për avisé. Oh, fati test, adess a-j met a pòst me chi tri imburnì, uè, ch'u-i ven-e colera int ël gnòch, fati test. Ven, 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 Sabatino, Vico, ven, Vico, ven. Stai qua. L'é mej che te steghe qua, stai metend le pes. Te sta sëtta che adess a ven sòbit. Svëna! Svëna, avì bzògn? Daniel, vò! Guai a lò se fa ël cativ, se fa ël mat! bindai. E adès va, quel che soriva là, i aveva la sefré, perdere, ma che perdi. Ma l'era ora? Sperem ch'i mania e ch'i steghe bon. E pu dopo, come ch'un fos sucès gnente, e piö scarvea di tri al set per cade. Andrei, vo che si un om a proposit, che avim una curiosità, e avim mo gost a bravé cun no. Uè, roba da fé s-ciupé ë feghet na combò. Beh, beh, te lassa fé tu bab che sa fé lò a meti a post. Cioè, mo, i la fa longa, i la fa, adès, verda, am veghe a lavé, am veghe a lavé che a io una fam che am magnareb na che la perdi pigurea. Oh, bico, bico, vene, bab. Bab, s'ablideva una lavea da l'acqua, l'è za pronta per da ca, e i canavas le so inte ë cavalet. Te fa bel, a no propi bisogn. Me a rida la svëna. Ah, ma che cu mi stia parec quel numero, per vegni cusì in grec. Poi, pare un che do. Non ti pas. Un è parec che arriva e pensa. Per vegni che sospetta, a manda dopo di a scuola, perché quella non si fa più. Poi adès basta d'empì dë curagg che te. E chi me, guarda, che matina fosse tempo a che si sia sotto la carriola. Non è per la mia paura, è una per me che scopre. E pure la piazza, e bisogna difendere. Non è che si dice che quella di Purè non costa niente. Se, voi un dutor che steghi qui e no che vegna sol da volte magari qui con importa. E chi ha che pega? I turlogna, perché te fa bona terra. Se, te voia, e guerra. Quella è una massa su manda vacca mora. E pu, indó truvet un dutor che sia disposto a vivere sto lampo? Ah, ciò, me paghereb vulinteri. Basta che stasera sculte de camino. Non fa sconto, non fa basta. E me che lo dice una vergogna che la fa. Te fa ben, rispondere stamanina. L'infermeria l'è un bus. E ël migian? Se, ël migian, u ie dedicà la mistura americana vla e di purgat. Cosa vut put fà del purgat per dal malatì che të fulmina? Ma che, amore, dico, sto fine per amore. Spiegherà che questo. Svani picciola, come sta? Lo so, sulla scapa, la febbre, la semogna. Bisogna vigilare sul morto. Anche allora pure, ma la mujer per quello. No, per me che tu vuoi. U ie di moment che non si so, e za vai so. Apurà. E tardare mo, o da terza scuola. La settimana che passa, ma spri, e poi a Marchini che panè. Se, e della roba. Poi, tenegna più morta. Dai, dai, se cavare vive e geo considerare. Ah. Domani, mi si fa scanere e cadere. All'aperto. E tocca a noi e a terza scuola. Ma da che facciamo ne fa. Che se gibo, che si fa? Voglio essere più sicuro, dai. Se gibo. Semo però de tota cariola, e pu so par clarata che la s-cianta ël bras e la scana, quand l'è sera ci amazzero. Insomma, che sarà un lavorasso, che farà spudere sempre. Come te conti sentire, quel che adesso mi cadeva la per terra, perché a Turlogna bisogna San Marco, come che fosse adesso? Attacchesse ma lei che dopo che sa a matana che fa quello. Un po' di cuore, che lei l'è risolto che nostra vita. 30 scuola, attacchesse ma di lei, cantem per fé coraggio. Tarzan palette badì, chi starlucheva solo come dal schiavo. E pareva un esercito, prima della battaglia. E l'è stata una battaglia, una battaglia che la vuole che su. Ah, uè, me che la matana non la sera sta notte. Che la matana? da per da tor sangà. Puede, cul forpassador de tela, che put cu saldè, e fasè na pata pazza come s'un credesse i suocc. E poi gè, mondon disgrazié, a qua sta sol par murì. Oi, ma avì fnì cu sta pantumana? Te rason, te rason, te rason. Adès sol che bisogna fé, e la farà. Sol che bisogna fé capì che i solit sbrutton, un pecc cu chi scor bon dré. Cosa vol porté via i carnaz cu chi là? E vol fé sbar sol cu la fadiga de chieta. Sentì, te l'è un pezz che conosc. E se o sem perdét la pel, o som mai tiràt indrì per mèter sota chieta. Mo i sa to, mo sé come chi è. E alora cosa senti, cosa vol? Qui è qui chi va gent, chi sa mai prema, sota padron. L'associazion di sbarazzai veramente, zero ross chi sei. I ha da fé vdé chi n'ha bisogn de padron, per fé un'impresa, per mesterà anca storia. Sol incè pò avè la libertà. Lavor, fadiga, sacrifici. Se no, per mesteré sempre un pòver stupazz. È quest chi vol. Poi è qui chi marmogna, perché i dis che zira e volta e i lavur più brot i toca sempre a lor. Perché? Per quel i me dise che con me, perché sa che deve. Guarda, e me figuro io, che me piace di, i te disi che fa, non è che si dice così, non vale. No, per lavoré, i lavora. E poi dis che cu te negra da la testa, e che fé qualche pea senza perdé parenti so. Ah, sì, queste porcherie. Papa, aspetta, non sta con che sto. Ascolta che perché me vol passé per qualche cosa. Poi basta che però dov'è dal parol che gli aiuta a capì e a compatì, eh? Non quel che basta. Va, avlì che scora me stasera. No, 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 no. Chi crede che me a voi parè de mi fiol perché so de che editore. Se, mo muriele dis ba, scurizza sti sti. Va, ma, un problema. Basta che te offende, perché me offesi a mi to ciò. E tant mezzo na fe, e se na dà che passa là, a tir per la cabana. Oh, pure che tocca tirare fuori. Faccio che le dirò. Dopo, forse meglio la donna, una volta tornata, e farà la domenica generale, accettò potrà fuggire e pudè fuori nostro. D'ogni tant, una bela lavera in famiglia, la fa solvà. L'è come fé la bughé, e pu sceré più alto. Ah, ma voi, tutti dare quelle, e sempre chiesa chi dice doc, chi mette da zizene, e dal volti guasta ne chiete. A molè, Angiulò e soci, a vedi me chi chi è. No, magari disgrazie, senza mettere da cagnere. A voi capisce che qui che ha messo la pelle, gli ha lasciato una famiglia. E nostre vei, le vei un testo por azai, purtando a voi fare un contratto per. O se va, che gli fa, la sarà un po' dura, ma gli fa. Vabbè, ascolta, adesso andiamo a mangiare. E se toti a la fin che me, la voi bacaieta dentro una porca. Giusto, giusto, giusto. Dico, ma guarda che c'è tagliare dal zappier, maniera, va la bene. Adesso i vei. E mica boh, babbo, gli zappier, maniera. Mariuccia, sei stasera in sala? Te fricandò con te fasul? Qualche volta però, a potresti fare i fasul con le fricandò. Quando che torna a casa, se hai torno, se mi vuoi non scordo fare de fricandò, hai dato un mostro a testa. Non è vero che sei sempre de frisai. Stamattina da Claziov si può mangiare una bella brasura di castrè, la bella della savata. Ah, ma cosa vuol dire che scusa, ma dai, ma dai, scusa, sì. La montana, la merce per sul. E pu, sta nipote carbon la caldera, la macchina, la si incaia. Allora, amico, siete d'accordo? D'accordo. Beh, però sono un pelo, insomma. Quel che è rimesso, abbiamo di gran comer e di gran cosù. Dunque, e comer dà la pisciarula e la di culazione. E i fasuni e tradituri i scora dri le spalle. Almeno però, a non è quattro per pagare una ragione, e a callone. Ma de che parli? Ma se lì è, al so sempre A part sabat nòt a non d'era lèt, dumenga ier, a n'avès scos cun caldona. E ci dico, mettete parola, e perché quelli di figurine. Ma adès venga a scurar, adès venga la vera, perché aiò una scioppa che cred d'avè la scioma come i cavella, cred d'avè. Andèm a sentì, andèm. Andèm, andèm, dai, che fate? Maria, e su da me, dai. Le son te cavalete, e se vole dri da la secia. Andine che vo, va, che la camisa pulida adès la puert mè. Ma cosa fa mè? E mi passa avanti, che così? Alora la sé da la svëna, mo adès a veghe. Ma tu, guarda, un secolo che lo è, che vive in casa. Sé, mo dopo fai matì e vo si strà. Penserò me se so strà. Adès a veghe tu la camisa pulida. Ma aspetta, che me vesto. Oh, i figurin, dove andì? Veni qua, veni qua. Va. Insieme, eh? Sa fai? Comparite, scomparite. Qua ignè, là ignè. Ah, saveva me ch'o ieri so, l'era da dì. Cos'è che era da dì? Ch'o ieri so, qui, i magnè tot per fé piazza pulita. Perché? Te da magnè? Fasì schifo, fo. Cosa vol dì che i magnè se non adès da? Beh, i magnè istess. E me, hai ancora fëm. Garaflì, oh, ci ignorè. Al test come tutti i suldè, i rimesco da magnì mol. L'è per questo, l'è per questo, ma sento trit da razza, eh. Me non con te. Stasera fas razza per mi conto. E alora cosa si torna a fé? Adès vado a scola e da scola a cena. Troppi ciàcar, e a me al ciàcar li non pias briso, li fa schifo. Puh. Me fes el ciàcar, me fes schifo. Te e tot chieta. Chieta, chieta chi? Chi è chieta? E se veramente spiega, vui, chieta. Me, so me, e fas quel che dec me. Ognon leon, e non a son tri. Mo stasera me a fas una giacon. Ah, voleva dì, perché me, a cort per quattro, eh. A magnè? Va, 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 adès Matis dei. Si sfonderà lei di seminà tua ca. Me alora intanto che fit magnè, eh. Garaflì, fermi lì. Isdei, isdei, ho detto, che da magnè te finì freme. Come, ho fëm. Uè, Cocobello, senti qua, dopo Andrei al torna a dì che me, quando sarà la riunion generale, al don al li vol, al don al gh'à l'inzegn là la Seraghena, e me la Seraghena la non pias, la me so. Ma alora perché te mi dico per te? Perché me sto fa con che me mi po fatta lengua. Magari! Magari o non magari, e toca a te a scola. E me? A posso a scola? Sì, dopo me. Te si più snel. E te si ancora da purteda. Me so da purteda. E chi è qui? Ui. Me so da purteda, oh. Da poco Garaflì che tuo fratello ha ragione. E alora me col che l'ho ragione. Dopo me. Eh no. E adesso alora prema. Prema? Prema com'è? Prema, prema. Uè, Cocobello, dico Garaflì che sta in te regole, eh. Se no quella va a finì che me non capisco più niente. E a mangià con te. Ci te che famiglia. Alora, se so me responsabile, adès che prem per lo sbocche, hai sempre un pugno in testa! A posso sbadè? No! Perché fai troppo rumore. E alora me se sta che fermo, se posso dire che sbadè, ui. Dai, sbadai adesso che basta, eh? A sito a posto, eh? Poi come c'è? E adesso silenzio, zitto tri, intercomando tre, e guai a qualche scopo. Vabbè, e prem che scorra la testa, questa non se la gana, eh? Ind'è l'Andrei? E ind'è che sta cu buiter? Andrei è in ca. Ma potresti andà a scola, però. No. Avei só bisogno. Saveva che ci un sacco su magnason. Cara zia, guarda che te ne togli da testa! E questa lì poi poi aveva per correre. Oh, lei aveva pure padrona a casa. Ma avè, avnì vuiéter sö di magné, e n'ata vo, Andrei, chi è t'arriva a fnì? C'era mai. Ah, i tre fratelli Guri che tu fai un saluto per la scena. Era un pezzo che si chiamava, no? Allora, cosa dite? Andrei, avìte savè che, sicome la svëna l'à dèt che ormai te trica andò, ma avèm un pò priscia. Te sta sènt che te si quel deghe, e purci ancora in quarera. E alora me volèi. Fermi lì! A magné te vedò. Allora te durem presto, discussione. Dai, Cocco, scor, l'è ora. Ecco, Andrei, sono quel che avìte de prenda a la pissa sora e a la stabilì chi avì rason. Però no, avanzà sempre la nostra idea. Così pare, al sciopero del carattere. Arcurdì, Andrei, che no, l'è veramente de sa rason a chieta. E arcurdì che i pingurin se mai maridé, per avè sempre rason, questo mi va bene tamè. Però no che te fa suè. E che tira sempre tutti tre, por un cudò, testa a testa. Al sciopero di testa, fai. Adesso, a me di la rason, tutti sta cosa. Ecco, Andrei, poi è un quel che non ha ancora capito. A quant'asa io vengo non steri qua? La crede la broia, a non è che conosco. Purtroppo. E indo che n'è la broia, u scuorfon, malaria e noia. È per questo che siamo qua. Perché aveva. C'è quella che nostra, le avesse. E mi lascio bene che per quello. Mo, us pudeva sfedmenta mira qua per truvà indretro. Ma no, tu dai ca. Questo no, mai e poi mai. No, a secco un paltè. E se segni qua, senz'altro non sarà la sua buona ragione. Non sarà mai detto che i pigurini scappa. Però, l'è dura de mastighé la broia di Rumè, eh? E pu, lui è pinsé. Come fare su stesso dopo? Questo è vero. Perché metta si mette, mo in questa lavorem, in ciò che sta per. Vòne che Andrei, e putrèss neanche aver rason. Ma se fra tutta la squadra avì tri amichi, mo amichi sinceri, qui e se no, è vero? A farebbe il curtleto, no? Oh, cara fritta in piedi, t'hanno detto dal pony. Perché non vuoi, eh? A fasi più il mosche. Beh, la ringrazio della vostra amicizia. Oh, aspetta che di me, a me fa neanche niente. Ma no, come no? Non che se da volte due scapella bravete. E c'è un quello, Andrei. Vo che si un omo a proposito, e si membro della commissione. Da amica mia, se avessi da tornare indrì, staresti ancora. Pensi bene, perché i iache da stagné hanno fatto fatica in la vita, ma questa la passa ogni limite. E pu, a voi di, se me un po' preme, a chi va tutta la mia fatica? A che sbaglia so che l'è? E te che era finita niente di. Me te che sladan de pes, clavei qui c'è, e no di cutunene, clepio ma cocco. Beh, beh, qui. Da di. A limit che tre so più là in che lei. In pene. Moglie no. Andrei, io rendo le offese, non se ne qua da me, per discutere la situazione, e no per tu sotto le offese. Questo ni vol bene in mano. E per dir sempre di consigli buoni, prepara l'associazione. Avì la testa matta, mo, e il cuore le bocce. Oh, adesso scuri bene. E allora, Andrei, ma so sincero, a quant'asa ne avevano? Hai paura che aveva fatto una gran fatica a stare qua, perché ragiunando di passore, non ha finito tutta la nostra fatica. È qui che ti voglio. Che capa, a serne qua che te la per, e non sa mai per chi. Sentite, i vuoi sapere perché che siete qua, come se la terra da urle, La fasciona no è, i n'à ancora capì. L'è prima mi come te, cu slòta e sfadiga par tote strede mò, parché dmàn quand che sarì grand, a n'avìa da maladì la vita che fasì, e a n'avìa da maladì la teta clavada là. Ciò che m'inghina e mi tenì, te voia ti de sté a purì. Guarda, se me streve mò, se no putrevei la sudisfazion meia, una deca par quest, aveva da smeter de suné. I a pensarà lò par l'arcon. E se no i basta, i pensarà i fiul di fiul. Ma la giurneda bona a vnì, l'è un pò manché, parché se no de che da no. Perché adès mata si vò. No, no. Solo bisogna, come che dice Serafì, che sema tot insèm, tot compèt. E segret dla nostra vitoria l'è tot ilè. Avìm fat muò de scor che perché quel che vi dà che se fa un bel fat. Ma c'è? Volete sicure? Avì rason, Andrea. Sol che prama me a la vdeva pochi propi cert, perché a quedeta a un pisighì, che me la pens come vò. Dai, dopo che refreni. Adès devo scor, ste stet. E la vera tenì che refreni, l'è sumaron, eh? Vigliac te, che marescial el frighe. Te e tu non. E adès andàm a magné, che l'è ora. A l'ultimo, dopo gli altri. Ma l'è tet che Andrei, armì Andrei, armì che andè la svëna. E vada la svëna che t'at magnès una sorca, t'at magnès. Hai un paio, no? Alora forza, e avanti. Prest, s'a vdeva apena l'om, l'è passé ciamé svëna e miscirola e pu se via imbaruzzà. Alora i duvreb assa zacué, a l'infura che ne truvè né baldè e né president, mo pe pussebile. E sarà mei, perché la riunion l'è giù che i sema tot da prem a l'otto. Te, Vico, te dè tropa impurtanza. E pe la prima volta che te va in radunanza. No l'è gnente da te, ma cussì paura. Ah, sì, qua, ah, sì, qua. Ride che vuiè, so lì divertì. Perché tu sei sincero? Vuiè, Pasghela, cun Mirò, chista fegna, che io so una donna. E pe, che Pasghela, tant temp fa, vuiè, che porta via la morosa. Ah, ma se vede tutto. Alora, adesso, l'è questa bella. I s'è sfidè a fé la lotta. E i pigurì, par no sté sota, i à sfidè tot a fé brazz ëd fer. I scumet, i ritra tot che, i è una stupenda vita! Via, via! Vico! Ma Vico, dov'è? Stai qua, te, stai qua! Ma cuss'è da rugé? Basta, aspetta, salga! Mi sentì? Adess l'è sempri cèvui, sempri cèvui. I è mè, i è mè tot, ai prama dut. Mè ne so quel che padò si sfidè. Ogni volta borzi la parola. Chi t'aspond come stai fin dess? Furtuna che io mi snemo. Che no ne so, ne so. E te no i di gnì, che scusane te su grassi, buia. Ma come as fal? Par sena tra lò i superba i trova da dì. I discuti in una maniera che pe chi breva. E la lotta tot i det la pesa, che l'à fat ventè l'om al catìv. Mè am prova de int la vos, ma un cota gnì. Ai mi, ai om barsena det che fa schiva bussas come il burdel. Mo in fond, dret mè, a fness che i ragion. Cuntinué a lavoré come dal bestie, cuntinué a viver in sta lënga, cu la mort sempre a caval dla porta, pròp a salté adoss. Ecco, fness infinita rabia e disperazion. Un sbaldà catìv, na caversa qui chi vò ben. No, no, mè an so bona. Cun che vede bab pinsiros, cun dispiò mesa parola. Vico cun guerda, cun i oscur, sensa vdé. A mè un strenz cor, e an resest. E quest a cmènsa a turminté, a pinsé mel, infena che an vent nuios. Ecco che adess bisogna che breva drit anca te. T'à né da fé icé, te da sté chierma. Ma po te, mè an so bona. Nin sti dèt putanin. Stanin u sta bè, pe parsena che capésse puri. Bè, ma l'è sicura. I purtèl sét sòbit cui è quèl che u va. E sta mé a lü. I sarai cioè coma che i vò, perchè l'è una ciòpa de strègn, u màgna, i piö par gnit, e vrèi sté sèmper tachè a mé, cioè, pi grand coma che l'è. Bè, ma i pruvé a purghèl? Sé, sé, a i ó dèt una ciòpa che u gh'éra du agn. Bè, ma l'è mica sol quèst. L'à la fèvra, ste babì, e mica tina. La fèvra? Tanin, Tanin, mi tesor. Sé, ma adès làssal sté e pòrtal sòbit a lèt. Ma coma fase cun gnì vòsta parlò e cun töte da fé che i ó? Adès a i pèns mé, cun la su föna Tanin l'è bò, bè, e fa la su nöna, e l'è vera, Tanin? Hai un duclì forma? Ma che un duclì forma, ma sai. L'è la prima volta che mi bab va a Roma a discùter cun ü presidènt baldè. E Angiulò i dissòld al malignità par vendichès. Adès sta bò, che a la riunione l'ó mé la parola, par mèter in cèr tota la fasènda. E pù, se un savès chi che l'è, l'è sèmper ü bico malai. L'è un pèss che fa dal ciàcher drit al spal, dapù che su pea l'è turnà a cà, se la cagnarèa cun baldè, cussì alter l'è mi bab. E farèss bè se u savièss mé calò. Adès che a Ravenna i à mezò i lavur par iérzal dal Cumün, de lavur i n'è pö né calà. E pò a què un gn'è piö a su bastéa. Mé a i ó dèt par dì che un space a discùter e ragiuné, se quèl da dì u s' dis a faza franca, no coma fé té. Perchè, cus'ó dèt? L'è lò che vó truvé da dì. Sas crèder at fé paura? Tir fura dal rasò de càpar, perchè sé che un gn'è gnit da dì sora mi bab. Ecco. Mé a i ó dèt che 'n só d'acòrd né cun tu pèder e né cun tota quanta la rèst dla cungrega, premura de surtegé squèder. E pò què un gn'è tròpa, la saltèmo quand'è. L'è dèt che André l'è de Roma par rufianés i capòce. A l'ó dèt, dice? No, ta l'é dèt. Mé a ó dèt che se André un vò dèl crèdit, ch'us vèga a cà. Mé a mi rasó i dé quèl ch'u pèa e indó ch'u pèa. Va, va. Sé, ma un gn'è bsògn d'ufènder. E arcòrdat che in Rumania la zat Matei a pòch crèdit. E da za che i sa, a dèt na che l'è mèi che la smèta, a dèt torna mi mòi. Che se pò al dòn a n'avrì cussì guèrda, la sìlica sua, eh? Ma quale mèi che vèga té cun töte le còse. Oh, mo te vù fé tròpa ròba! Mo te chielo na che te, mo fòti! Mo, mé spac la faza se pröi ancora, eh? Pröa! A mé da lé mé par fé la bòta. Angiulò, fala la fnida e a vèa. Uè! Mé pò l'imposizione a fé da nissö, eh? Òcia! Vamos, fate avanti, fate avanti, se ne... Pronto? Fate avanti! Presidente, buongiorno! Daniele, cus'è la tua sta caniera? Ma andate a testa, tutta la retta! E te dico, tira riva intat, tu fiö nun sta bè. Tanin, cus'àl fat, Tanin? L'à la febra, va intat che la Mariuccia l'à bsògn. Mé, te pò, a sa gran ancora, eh! Vuoi tu? Bè, ma si te fé tot ste buca lé? L'è un furtinèt che i ó un quèl da dét a quater òcc. Vó badì ai vòster fasùi. No, no, l'è pròpri perchè mé i bade ai mi fasùi, che te tre ora t'ài da runtai, te puta 'n capès, vargugnós tal sièpar. Mé a cumpatès perchè si na dòna. Se no a ne só mica se a gazès tant, eh. Uè, mi lu só, te crède mica che fé paura perchè só una dòna, perchè te t'asbali. Mé a mi stèghe purtènd la cusana in la pöta, stava a fé l'òm, eh? Alura ti vui purtì dì che per la cunfusione in voi. L'è mez'ora che i vèghe a fé la fine, dai. Oh, vèghe pure mé, e cuncentrati in festa, né. Nico, veni qua un mumènt. Nico, vam a tö un sèst d'acqua fresca, che i vöi bagné la fróta a te babì. Gnit, sas un blac d'un dutor ch'at vèrda, ma è la vita questa! Zina! Teresa, Silvia, vnì què! Avì ciamèt, dòna? Cus'è? A só da què. Dòn, fasì sòbit una corsa a l'infermarì e purtì la cassetta dal migèt. E tulì sö né una quèlca pèta d'là. Aia, ma racumand, tulì sö né ü termometro. Perchè? Chi è che sta pòch bè? Tanin e babì dla Maria. Oh, che brut. Sé, sé, mo adès andì 'ndo ch'a vó dèt, e in prìssia. Sòbit, dòna, sòbit. No, questa no. La sareb un'infamia. Oh, Bren, veni qua. Adès te stai què, ön importa de vegnì in ca. Icò, icò. Andrei l'è turné, mo l'è da par lò. Marusè, l'è da èser armasta a Roma, parché lò l'è a pè. Ecco parché l'à tardé. E adès induv'è? U se fermé da l'Angiulina a ca di Muriello. A t'à det gnit par la riunion? No, o m'à cumandé de turné Josè. Quieta, è incora toti là ch'i sta desté. Sé, sé, mo u ìa un bel sbruntlé in gir, ciò. Vico, Vico, ind'è la Svëna? In ca. Cusa i è? U ìa tenì ch'un sta bën, l'à la febre. Ma la taf? Beh, ün avrà mica ciap la maleria, eh? Ma ne so, mé u öi speré ch'un sia gnit. Mo sé, va là. Èl incù che turna Josè da Roma? Ai, incù, ma... Sé che 'l era vena par la porta ëd suvé. E torna e ün trova piö sò fiöl. Poi adès i pé che l'Angiulina la s'vöia turné a ca dopo la sgrezia. U i avreb gnanca questa, che i Muriel i saviess, öna dël famij piö in gamba e piö a pòst ëd tot, e i cè, drì a lò i sarà na cagheta, zala. Bela figura ch'i fasèss! Sé, sé, mo intant ch'un torna Josè da Ravenna, la famija la smòta què. E sarà dòp lò a decidër, ciò. Sé, però se l'Angiulina la s'è fisseda, i sarà fadiga a persuedla. Mé a la conòss bën, eh? L'è una brava dòna, po la à sò idee. Sé, sé, mo intant che Josè un torna lì, la sa vëida, digh mé. Va culà. Adès che torna Josè, imparé che sò fiöl in 24 or, u sërìa, l'è da ess un curios ciopacòr. Ah, e pu mo, i bisugnarà dìla, sensa che la sarà dura. E për zóta, Angiulò e sòci i mët la zizania int ël mez, ch'i sòfia, i sòfia. No possa nen ancora, dà gnente nuvità? Mo i è là ch'i sta desté për la riunion, con un sbrunclé. E te lassa ch'i sbroncla. Sé, ma se i vò fé la riunion, për gnit in l'afar, e da Roma e bab l'è turné da par lò. Ma cos'èl ch'i vò? Le sa gnè che lò, l'è che ogni tant i salta fòra i piangulon, quij ch'i dis che i staseva mej prima, ch'i s'vò turné a ca. Beh, ma è tòti què. Questa l'è una quistion ch'a la rimegia sòbit. Se tòti mé i foss quist, i tachè la prima sera ch'a rivesson a dì ch'i saveva andé a ca. E pu a sa pò ancora in qua. I sa gnanca lò che se la i pò vnì, la i va sol da què. E Tanin? U sò pì adès, mo i sude, purì i sude, smania. Svëna, la 'n sarà miga na còsa greva, cosa git vo? No, mé vöi speré ëd no. Se dmatëna l'à ancora la fevra, al pòrte a Roma con la baròssa dla spesa, a 'n vöi miga tenì desté na massa, mé. Adès bzògna fela piö granda ëd quela ch'a l'è. Sarà un sa dirà coma che va, e se dmatëna l'à ancora la fevra, fé coma t'é det, al pòrte a Roma. E bab l'è ancora turné da Roma? Sé, sé, mo u s'è fermé a ca di Muriel da l'Angiulina. Va culà, uè, i è andé a Roma, tot dri apòsta, për convënser da vnì qua e presidënt o baldà. E torna da par lò. Përchè, uè, vuia ch'al savìa che quij ch'i è lò, al test ch'i al di, al sa giassa. Sì, da che të vëdde ch'a l'ìa già mé la testa. A-i mët dë chinè ant la mnesta ant ël pòst dij fagioj. Dë chinè? I avreb da catà dë zero për fé. Questa l'è n'àutra. Tò bab ël t'à miga insegnà i cè? I dëich semper gnanca mé, un s'fa i cè a ragiuné. Te va in ca da tò fiöl. Al sa da për mé ch'a l'ha da fé. Sentì, ul sa da për lò quel ch'a l'ha da fé. Apena questa la maniera ëd còrre. Al l'ha già con lì. E alora s'a l'è con lì, un gnè bzògn dë fé la vos. Us discute, us ragiona. Sé, ma quel ch'us ragiona a l'arvensa, la passasia. Mo fòti, se tòta ël vòlt ch'u-i foss quel ch'un va, ch'u-i foss da bravé, u-i sareb da vnì 600. Invece bzògna truvé la maniera giòsta. Don, l'è ël moment ora ëd preparé la fëna. Pinsì voi, si dit la Maria. Piö tèrd pò vègn a ca mè, eh? Mò 'l cafè. Sòbit, sòbit, Svëna. Ecco, vado indré. Oh, va, alora, avèi vist cun ël presidènt e Baldin? Baldin, stamatina ël presidènt ël problema da missa ca. Molto importante, scolta. I àm da fé la calor. Tòte idèje da via su na slenda, partòt da un fète quieta, coma chèla cartòfla, për truvé dë lavor për quij che mèster, përchè u gh'é ancora parècc ch'a l'à mach fàina. Ma e la Tunëssa alora? Dì, Andrei, che tota là ch'i t'à da sté, eh? La Tunëssa as fa l'istess. Se la magiuransa l'à decis fera, l'as fa. Sét che i meuch, su fos sté a Muriel. Nöca se Muriel ë torna prëma 'd sera, an cred che vegna la Dunëssa, ma an si viaca su adess. Sì, gh'è dë compassion. Tant sé cosa dì. L'Angiulina la sculeva cun so fiol, coma che pudess rëspondi, la vadeva dì. Adess cun quëscun a ca. Va pura, adess ai fego na scapeda na ca mè. Dico, dòpo passa da mè, ch'at dago un pò 'd ròba për fé calé la fevra, taglia armess cun un pò d'acqua e un pò 'd sòcar. Piö tèrd pò tora, nè? Përchè, Pier? Tanì, l'à la fevra. Ma vöi speré ch'o sia gnente, eh? Sentì, për favur. Beh, no, sicura, sicura. Dòpo a tora, nè? E alora? E Peter, l'Angiulina, la vöia turné a ca? E pense, quela moderna sta za preparand la ròba. Ma alora l'à za decis? Pò savù che sì për mè. Se mi an capess che so pòst l'é quel, o é pò quel da dì. La dà la colpa ai pòst, eh. Serche vivre qua, sensa un dutor e cun pòchi mingent. A l'aveva det, purti sòbit de la ròba. Bon, dòna, mi se dì, i l'à parlà. E adess a dà la colpa ai sìndech, ch'a porti qua. Vò, bà, an avrì capì la disperassion 'd na mëma e so dulor. Lì, la porëtta, la sfoga coma ch'la pò. Nò, an putà capì. A mè an pò capì. Bel capess e rispeta so dulor. E pò, e cun quel? Cun quest, che lò l'é mòrt. Përchè a ca us mor. Scè, ma na vedi ancora vatèn. E vatèn i é poch, l'é ancora un burdel. Fate rason. Ma soma che mè, che coma taié una pianta e pò pedrì dì për un frut. E tò na maladista, sporca vita, fata 'd miseria e sacrifici. Però torna vita. E 'n conta piö gnente, pierde e disperess. Quanti famij, quanti famij àn paghà cun un mòrt una pagnòca 'd pën instaliada. E l'é për quest che bisògna vendiché, coma fasend la bon-a për ti ch'a dà mi, mo tòch, tòch, e bisògna ch'at n'ama dut, ch'at n'ama bòta, fëna a la disperassion. Nò, a së n'associassion ëd porèt, a së vëd ch'a n'à piö gnente da perde, e për i porèt un gh'é misericòrdia. Av dit, bab, nò tòt i pò capì. E l'Angiulina, mët chieta in ste mument, e na ch'a vò amputì. Ah, ma an capess. Se 't vëdde che se sas, a n'é pa gnente che dai. Adess che se l'Angiulina la nen ghe fa piö, la sò andé ca, crede, dal sotën, a no basta un ascensor për tiré la vita. Sè, mo lì l'é una mëma, e l'aia dé la vita, l'aia dé. Insoma, e l'é gnanca una bela. Baba, lassègn lé, ai scurà quel che torna Muriel. Se va ben, ma dì che dòpo stai di meglio, beh, fasend la Dunëssa. Adess l'é tròp tèrd, us fa piö dòpo. Va ben, a dòpo. E te? Cos'è a sufrì adess? Mo sude, suda, sude, smania, poverina. E no sta mèi, ël porterò mè sòbit. A-i aveva za pensé, a-i aveva. A-i aveva porté lì, che a-i aveva promess. No gh'aveva pensé. Adess quand ch'a riva ca, ancora incòntra, ma gnanca questa a-i voleva. Maria, mè a riv da la Svëna a tut la mizana partenì.